West Karbi Anglong Rongkhang constituency ki parlu port hoi so rup sing timung aro amikar khon sing timung a hemalong thang thang acheklo ni phai player ni karlitang hemari timung a hembang atum chingrum si chingki chethana ajaimek paman pon hembang simati korte muteang bong paprang tu nangji lapen sai son surya long tami chirap thek nangji pulote aprang si korte muteang bong ning isi kido kinang sot bino Lason thak thak si board hoi so karlitang Hemari Timung asor bang ke thom asumar atum kedo an ning isi pet kedo nang jila pen bidi sore kache pachoi ji aphan pura chingrum ji chingki chethana ajaimek paman pon labang solong korte yang bong kaching hon ji aphan hemang taramen do an lapen adama sara hut kachirap chitto nang ji aphan che parai pon lapen noni prang ke wang ji aning kanta me timung a hembang atum kaching rum pon pado verji pusi pherang kia thengno than nang pachini dun arong Hemari Timung asumar ipu tum lo non itum mangga sumar lo tin itum non hasumar atum abangke asumar atum bangke itum je isi kama thapon ke itum hem isian ma itum la timung hopet hem isiari si hembang isian bangke itum kosong si ke klaim ni ma ke dam ni ma itum kosong si kecing tur poni ma kosong si ipo apan kapanon poni ma lasu kama thapon si itum pini ladak akling pendang lok nona kibi tu manta lasu alam chingwai chingsa bang so jai megalong sorkari borkang bura seng timung motijar khon sing timung rongasar rup sing timung habepi hemai men sing timung mon sing timung lapen karlitang Hemari Timung asumar kedo anatum chetong dunsi jaimek me sen pen pachun pon chingwai ching sailo lapen lake khatang kichun si che theklong lo pini nitum dak Hemari Timung asumar tum kachingwai nipi nipo nipesar nipinu nikorte nipiso nikorpe mar ni tipi tum nang che don pen nitum pini ringdok ring ni pen nitum pini so amai la so chingwai sing sai long pangge pichun pono ning Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News